Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уажәы иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. Акурорттә аамҭа аҽазыҟаҵара, амобилтә гәлаҵа «Асас ихсаала» актуалра злоу анҵамҭақәа. 15-ҩык агәаҭарақәа ирхыжьуп аинвестмаҵзураҿы конкурс шьаҭала адкылара. Аҭагылазаашьа ҷыдаан ахымҩаԥгашьа, аграждантә хыхьчаразы иаарту аурок ақыҭа школ аҿы. Ҳазыхиоума акурорттә аамҭа? Иҟаҵатәузеи атуристцәа Аԥсны арадыԥхьаларазы? Ихьчоума урҭ ршәарҭадара? Имазеиума асасааирҭақәа? Убас азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылеит иахьа имҩаԥысыз ауаажәларратә палата аилатәараҿы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҳаԥхьа ишьҭоу акурорттә сезон ҩаӡара ҳаракыла амҩаԥгаразы иҟаҳҵаша рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит аиԥылара аартуа Данил Убириа. Аԥсны иаҭаауа атуристцәа рыԥсшьара мшқәа рыхганы ианцо даҽазнык аара ргәаԥхо иҟаҵатәуп. Иахьазы атуризм аганахьала аиҵахарақәа маҷымкәа иҟоуп, иҳәеит Убириа. Абри Аԥсынтәыла еиԥш ажәлар ҳашрыдыркыло, уи еиԥш ажәлар ҳшрыдыркыло даҽа ҳәынҭқаррак ыҟаӡам. Убрахь ауп иахьцатәу, уброуп аԥсшьара абзиа ахьыҟоу ҳәа абас рҳәалартә ҳара ҳнапаҿы ауп иахьыҟоу. Ҳара убри ҳазныҟәар, зегь ҳхы еидкылан, ҳнапы еидкылан, ҳхы еидкылан. Иарбан заалакгьы аус убри адызуло, убри зыхәҭоу, убри зыдҵо, адҵа змоугьы убри гәык-ԥсыкала аус адула аҭахуп, убри инадулогьы убас иҟалар алшоит. 80% инарзынаԥшуа асасааирҭақәа акурорттә аамҭа иазыхиоуп, иҟоуп аҽазыҟаҵарақәа иахьырҿугьы, иҳәеит Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Ахба. Мызкы ауп иаҳзаанхаз аԥсшьаҩцәа рыдкыларазы. Еилаҳкаауеит атуризм ахырхарҭала имаҷымкәа ауадаҩрақәа шыҟоу, аха иахьынӡаҳалшо урҭ зегьы раԥыхра ҳаҿуп ҳәа азгәеиҭеит иқәгылараҿы. Иахьатәи аамҭазы аан атуроператорцәеи ҳареи аимадара ҳабжьоуп. Шьоукы рпрогнозқәа усҟак ҳгәы иахәаӡом иҳарҳәо, нас уи шьҭа иҟоу аҭагылазаашьоуп, даҽа шьоукых даараӡа рпрогнозқәа бзианы иҳарҳәоит. Ҵыԥх аус ҳацызуз рызегьы аус руоит, иҟоуп атуроператорцәа ҿыцны ицәырҵыз Аԥсны аганахьла. Урыстәыла имҩаԥысран иҟоу шьапылампыл асразы жәларбжьаратәи ачемпионат дазааҭгыло Асҭамыр Ахба иҳәеит, уи аамҭазы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аус шауц иаулоит ҳәа адырра шимоу, убри аан атранспорт аусура аҽеиҭакра шалало. Иахьатәи аамҭазы аан аԥсшьаҩцәа ҳа ҳашҟа иаар зҭаху, аҳәаа ишԥахыҵуа, нас амашьынақәа Шәача ицо, ари адәыӷбақәа ахаанҿасуа, адәыӷба хнеиуа, нас ари аеропорт аҿыгьы ишԥаҟаҳҵогьы уаҳа азҵаарақәа ықәҳаргылон. Абыржәы ахышгьы аиԥыларақәа ҳаманы ҳаураны ҳаҟоуп. Иара абри аштаб еиҳабу агубернатор ихаҭыԥуаҩ иоуп, Воронцов ҳәа иҟоу. Убригьы ишҟа ашәҟәы мазеиуп, ишьҭуп, егьыс телефонла ҳаицәажәахьеит, аиԥыларақәа мҩаԥаҳгоит, иҵегьы ирманшәаланы аҳәаа иахыҵразы аҳан амашьынақәа, нас амшқәа алкааны ирымоуп абри ачемпионат аҽны ампыл иныхәмаруагьы убри аамҭазы аҳан амҩақәа акык-ҩбак дыркуеит, нас ишыжәдыруа еиԥш, амҩақәа ихадоу ҳа ҳашҟа, ҳҳәашҟа иаауа иазааигәоуп, убарҭ амҩақәагьы хәыҷык убра ауадаҩрақәа цәырҵ-ҟалоит, аха уи алацәажәара ҳаҿуп, ихынӡауа иҳарманшәаларазы аҳан. Аԥсны иаҭаауа аԥсшьаҩцәа ашәарҭадара рзаԥҵара атәы дазааҭгылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Леван Кәарацхелиа. Иара иҳәеит, акурорт аамҭазы аԥсшьаҩцәа ршәарҭадара алыршаразы есымша Аԥсны ахи аҵыхәеи аус шыруло зықьҩык инарзынаԥшуа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа. Зегь реиҳа ҳаԥсшьаҩцәа зҭаауа аҭыԥқәа Гагра, Пицунда, Риҵа ракәзар, урҭ аҭыԥқәа ахылаԥшра ӷәӷәа рыҭахоит, иҳәеит иара. Кәарацхелиа иазгәеиҭеит, ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны ашәҟәы ишҭагалаз 90 цәгьоура, урҭ рахь 45 аарԥшын. Ауаажәларратә палата аилатәара иалахәыз Аԥсны атуризм азы аидгыла ахада Анна Калиагина лгәаанагарала, атуризм аҩаӡара шьҭыхтәуп. Аԥсабара иҳнаҭаз аԥшӡара хьчатәуп. Атурист иԥсшьара мшқәа Аԥсны ихигарц азы дызладҳаԥхьало ҳамазароуп, иаԥаҳҵароуп аҭагылазаашьа бзиақәа зегьы. Иубаратәы иҟоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы иаҳҭаауа рхыԥхьаӡара шмаҷхаз, иаауагьы аԥынгылақәа раҳҭоит, лҳәеит Калиагина. Аԥхын аамҭазоуп Аԥсны еиуеиԥшым аинфекциақәа анцәырҵуа, урҭ зегьы ралкаара знапы иану ҳара ҳауп ҳәа азгәалҭеит Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Ольга Скорик лцәажәараҿы. Лара илҳәеит ауадаҩрақәа маҷымкәа ишырԥыло Аԥсны араионқәа рҿы рхыԥхьаӡара шмаҷу асанитартә-епидемиологиатә станциақәа, арахь дара имҩаԥыргараны иҟоу аусурақәа шырацәоу. Иахьазы ҩ-раионк рҿоуп астанциақәа аус ахьыруа, лҳәеит лара. Амшын аӡы иалоу абактериақәа ралкааразы изныкымкәа анализ ҟаҳҵоит, аха ишахәҭоу еиԥш ҳусура ашьақәыргыларазы алабораториатә техникала ҳаиқәыршәам ҳәа азгәалҭеит Скорик. Аиԥылара алыҵшәақәа рыла ауаажәларратә палата алахәылацәа аиҳабыра ахәаԥшразы иаздырхиараны иҟоуп аԥхьаҟа атуризм аҿиаразы абжьгарақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәаахәҭра агылхратә палатаҿы имҩаԥысит апроект ҿыц амобилтә хархәага «Асас ихсаал» аӡыргара. Уи хықәкыс иамоуп ҳтәыла иаҭаауа асасцәа рыԥсшьара арманшәаларазы аинтернет ахархәарала ахсаала аларҵәара. Аԥсны асас ихсаала ҳәа зыхьӡхараны иҟоу амобилтә хархәага Урыстәыла аус ауеит қәҿиарала. Ирацәоуп уатәи ақалақьқәа амобилтә хархәага зхы иазырхәо. Иаарласны урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟалараны иҟоуп Аԥсынгьы. Ҳтәылаҿы уи аларҵәара аидеиа цәырҵит атуризм азы аԥсуа хеилаки ахәаахәҭра ааглыхратә палатеи ааигәа еицымҩаԥыргаз атурист форум цәыргақәҵа «Визит Аԥсны» ахь ааԥхьара змаз асасцәа руаӡәк илыбзоураны. Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистрра ари ахшыҩҵак гәахәарыла ирыдыркылеит. Ҳара уажәы нас аминистерство ҳалацәажәозар, ибзианы иҳадаҳкылоит, ари аҩыза апроект ҳахаҵгылоит. Ушьҭа ҳарҭ абизнес-уаа роуп, абизнес-уаа ишрыдыркыло уаҵәы иаҳбап, ҳара иахьа еиҭа ҳалацәажәеит. Уи аԥхьаҟагьы телефонла, егьыс нас апрезентациақәа ҳзаарышьҭны инҭаҳҵаауан, ари еиԥш иҟоу апрограмма даара ибзиоуп, ҳхы иаҳархәаратәы иҟоуп иахьатәи аамҭазы. Аидеиа зтәу Ҟрым акурортқәеи атуризми рзы аминистр иабжьгаҩ Елена Юрченко иазгәалҭеит Аԥсназы даара актуалреи аларҵәареи зцыло проектны ишыҟало. Атуризм аганахьала аҿиара амҩа иану атәылазы уи даара ихәарҭаны иҟалароуп ҳәа агәаанагара шлымоу лҳәеит лара. Абхазия просто это мобильное приложение наполнит своей информацией, своим контентом. Партнёр у этого федерального проекта уже есть. Это партнёр, туристический оператор «Ацитук Travel», который будет региональным партнёром на территории. Ҳтәыла иаҭаауа асас ирманшәаларазы иаларгаларц ргәы иҭоу апроект ҿыц иалнаршароуп аԥшьаҩы ихыхра, ииҭаху дышнақәыӷәӷәаз иаразнак инапаҿы иаатуа. Уи иагәылалоит ҳтәыла асасааирҭақәеи, акрыфарҭақәеи, аҭыԥ ԥшӡарақәеи уҳәа арахь узланеиша рҭыӡҭыԥқәеи, ахьӡқәеи, рус аушьа аамҭеи. Хаҭала аӡыргараҿы аҳәара ҟаҵан Аԥсны акультура иаҵанакуа аобиектқәа ирзааҭгыларц асас ихсаалаҿы. Аԥсны иҟоу акультуратә баҟақәа зегьы еидызкыло рсиа аидкылара, абри иахьа нас аӡыргара ҳаззыӡырҩуаз апрограммеи, абарҭ сгәы иаанагоит, аинформациа рыбжьаҵазар, Аԥсны иаҭаауа атурист иаҳа инарҭбааны иоуеит дназыдгыло, дназхәаԥшо, акультуратә баҟоума, мамзар даҽа туристтә обиект аума, иаҳа инарҭбааны аинформациа иоуратә ҟалоит. Иҳәатәуп, аинтернет иҭагаланы ишыҟоу ҳтәыла аҩныҵҟа мацара аус зуа аԥшьаҩы ихәаша аинформациа зҳәо амобилтә хархәагақәа маҷ, аха уи уааԥсыра уамак иақәҿырҭуам, избанзар, иазымхо иалымшо рацәоуп. Убас зыӡбахә ҳамоу амобилтә хархәага асас ихсаала хәыда-ԥсада аҭел ахь аҭагалара алшоит. Аӡыргара иалахәыз зегьы ари аидеиа иадгылеит. Абасала зыӡбахә ҳамоу аус аҿы зегь маншәалахар, Аԥсны апроект ҿыц аусура иалагоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата аиҳабыс далхуп Ҭамила Мирцхәлаа. Иахьа ахәаахәҭра ааглыхратә палата анапхгара имҩаԥыргаз аилатәараҿы иаарту абжьыҭара иалҵшәаны абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит. Ааглыхратә палата ахада Геннади Гагулиа Аԥсны аԥыза-министрс иҟаҵара инамаданы иааԥхьаз изамҭанытәым аилатәара иалахәын 13-ҩык рахьтә 11-ҩык апалата алахәылацәа. Уаанӡа Ҭамила Мирцхәлаа апалата аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Хәажәкыра 37 рзы аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура алаҳәара ҟанаҵеит аспециалист хада иҭыԥ ахь аусзуҩ дшаҭаху азы. Аицлабра аҽалархәразы 80-ҩык инареиҳаны арзаҳалқәа аарышьҭит. Урҭ рҟынтәи аетапқәа зегьы ирхысны аҵыхәтәантәи аҟынӡа иааит 15-ҩык. Иахьа имҩаԥысит аинвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәеи дареи реиҿцәажәара. Аконкурсантцәа ирырҭон еиуеиԥшым азҵаарақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан дара рхаҭара иадҳәалаз реиԥш рдыррақәа аазырԥшуазгьы. Аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзураҿы иахьазы аус руеит фҩык. Уажәы изыҿцәажәаз 15-ҩык рахьтә еиҳа ибзианы зхы аазырԥшыз аӡәы аусура дрыдыркылоит. Актәи етап уи, нас, абарҭ арзаҳалқәа ҳрыхәаԥшуан. Амшьҭахь аҩбатәи етап аҿы SHL, дунеи жәларбжьаратәи атест, интернет ҳасабла ҳара иҳашьҭон. Ҳара ҳалахәӡамызт атест амҩаԥгараҿы, уи дара ахарҭәара алшара рыман. Иахьа, нас, рыҿцәажәара ҳаҿуп 15-ҩык. Анҵәамҭаҿы аӡәы арахь дҳадаҳкылоит. Есышықәса Џьгьардатәи абжьаратә школ аҿы традициала имҩаԥыргоит ауаажәларратә хыхьчара амш. Иеиуеиԥшым аҭагылазаашьа ҷыдақәа раан рхы шымҩаԥыргашаз рдыррақәа аадырԥшуеит ашкол аҵаҩцәеи арҵаҩратә еилазаареи. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Џьгьардатәи абжьаратә школ еснагь атрадициа бзиақәа змаз школын, иара аушьҭымҭацәа аӡәырҩы аус рухьеит аҳәынҭқарра еиуеиԥшым аҭакбзыԥхықәу амаҵзурақәа рҿы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа араҟа аҵара зҵоз рхыԥхьаӡара 300-ҩык рҟынӡа инаӡон. Еилкаау амзызқәа ирыхҟьаны уажәы ашкол иҭоуп 80-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол ашҭа уанықәыԥшлак инаркны иубаратәы иҟоуп азеиԥш ҵараиурҭаҿы алеишәа бзиа шыҟоу. Очамчыра араион аҵара ҟәша анапхгара излаҳарҳәаз ала, араҟа аҵара апроцесс бзиаӡаны еиҿкаауп. Аурокқәа инрываргыланы ашкол аҿы азҿлымҳара ҷыда арҭоит ауаажәларратә хыхьчара. Ари есышықәса имҩаԥаҳго усуп, хымԥада иаҭаху усуп, ашколқәа рҿы зехьынџьара иаазар иаҳҭахуп. Ашәарҭадара ҳанҭагылоу аамҭазыҳәан ахәыҷқәа рхымҩаԥгашьа. Иахьа шәызлаԥшыз, урысшәала уҳәозар, спасательные работы, оказание первой медицинской помощи, звено пожаротушения, химическая и радиационная разведка. Абарҭ ахәыҷқәа ибзианы инарыгӡеит ҳәа сгәы иаанагеит. Аиашазы, ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи адырра бзиақәа аадырԥшит еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа раан ахымҩаԥгашьазы. Абылра, адгьыл ҵысра мамзаргьы даҽа шәарҭарак аныҟала, ашкол ахыбраҿы асирена абжьы гоит. Пошёл, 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 пошёл. Всё, всё, давай. Ҳара даараӡа ахшыҩзцара аҭаны, абри даараӡа ибзианы имҩаԥаҳгарц ҳҭахын, ҳгәы иаанагоит иҟаҳҵеит ҳәа, насгьы ҳара даараӡа ирацәаны ҳҽазыҟаҳҵон, иааз асасцәа иҳаргәаԥхеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аусмҩаԥгатә иалахәын аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа. Дара ражәақәа рыла, ирбаз агәахәара рнаҭеит. Адгьыл ҵысра ҟалеит. Шәқәыҵа. Даараӡа угәы иахәаратәы иҟоуп. Ашкол аиҳаб иоума, арҵаҩцәа роума, аҵаҩцәа роума, зегьы-зегьы даараӡа аинтерес аҵанакны иахьатәи амероприатиа иазааҭгылеит. Дара ирыхәашоуп абри зегьы, аиаша азыҳәан. Насгьы аҳауа аганахьоума, абылра аганахьоума, зехьынџьара профессионал ҵас иадгылеит. Аиԥш зеиԥшу ауснагӡатәқәа азгәаҭоуп араион егьырҭ ашколқәа рҿгьы. Иарбан школзаалак аҟны ахәыҷқәа рыла абри аиҿкаарақәа апорядок аҟаҵара уаналагалак, убысҟаноуп иара алыҵшәа аныҟало. Ус ари ашкол аҟны ииашаҵәҟьаны ари жәа ԥшӡаӡам, рырҽхәара иазкӡам, еилыркаар сҭахуп, иара ус традициала убыс иҟоуп, еиҿкаауп руадақәа, рышкол, аҵара апроцесс, дара реиҿкаашьа, реихаҵгылашьа, абра формак змам ахәыҷы ашкол ашҭа дҭалаӡом. Иааидкыланы уҳәозар, сара хымԥада иҭабуп ҳәа расҳәоит, иҿырԥшыгоу школуп ҳраион аҿы. Ашкол хәыҷқәа иара убасгьы еиндаҭлон абџьар ахархәара ахьынӡардыруеи аиԥхныҩлареи рҿы. Три, два, один, ноль! Алиас Қәаԥсаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла хаҭәааит ахьӡ ҿыцқәа рыла. Уи иалахәылацәахеит ашәҟәыҩҩцәа Нона Џьынџьал-ԥҳа, Дмитри Быҭәба, апоет Абзагә Аҟалхьба. Абри азы аӡбамҭа рыдыркылеит ашәҟәыҩҩцәа реидгыла анапхгара реилатәараҿы. Убри инаҷыданы, аилатәараҿы иалацәажәон алитераторцәа қәыԥшцәа раԥхьатәи рсеминар, еилацәажәара амҩаԥгара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу иажәалагалала иаԥҵан ашәҟәыҩҩцәа реилазаара аҟынтә аиҿкааратә хеилак. Убасгьы ишьақәырӷәӷәан уаанӡа ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы иаԥҵаз алитературатә клуб араионтә ҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 9-14, ҽынла 23-28 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы ишәымган.